Arkadaşlar merhaba. Bugünkü eğitimimizde DNC operasyonu anlatacağız. DNC, CNC tezgahlarını farklı bir hafızadan çalıştırmaktır. Fanuc ünitelerinin hafızası küçük olduğundan dolayı uzun programları hafızaya yükleyip direkt çalıştıramıyoruz. Böyle durumlarda tezgahımızı harici bir hafızadan çalıştırıyoruz. Bugün bir kart vasıtasıyla tezgahımızı çalıştıracağız. Öncelikle tezgahımızı remote moduna alıyoruz. Sonra kartın içine giriyoruz. Device Change, Memory Card. Eğer ekranımızda herhangi bir şey görmezsek Refresh tuşuyla ekranımızı yeniliyoruz. Burada hangi programı çalıştıracak isek kursor ile programın üzerine geliyoruz. DNC Set tuşuna basıyoruz. Görüldüğü gibi program aktif hale geliyor. Ana ekrana dönüyoruz. Ana ekrana döndüğümüzde eğer karşımızda herhangi bir program görmezsek sorun değil. Direkt Start tuşuna bastığımızda tezgahımız çalışıyor ve programımız akmaya başlıyor.